Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Ana min nurillah wal mu'minuna minni." Yang artinya, aku daripadanya nur Allah dan orang mukmin, seluruh alam dan isinya daripada nurku. Berarti apa saja yang ada di dunia daripada Nur Muhammad. Sedangkan Nur Muhammad daripada rahasia zat Allah. Nah, jadi Nur Muhammad itu kalau di dalam pembicaraan memang diciptakan dan dijadikan. Kalau di dalam pembicaraan. Namun kalau di dalam ilmu hakikat itu tidak dijadikan, tidak diciptakan. Nah, terbit daripada zat Allah. Yang namanya terbit itu, nah, seperti umpama misal, ibaratnya banyu di dalam drum, banyak banyunya, limpas banyunya. Nah, itu zat Allah Ta'ala. Lalu kemudian tumpah ke lantai, lalu Nur Muhammad. Nah, jadi apa bedanya? Beda banyu di dalam drum lawan banyu nang di lantai. Ada perbedaannya, ada persamaannya. Perbedaannya, letaknya aja perbedaannya. Itu di dalam drum banyunya, ini di lantai. Persamaannya sama-sama banyu. Nah, sama tadi, zat Allah Ta'ala dengan Nur Muhammad. Nah, kan Nur Muhammad terbit daripada zat Allah. Bedanya karena sudah meluncur lebih cepat. Nah, namun pada hakikatnya Nur Muhammad apakah muhadas, apakah kadim? Karena Nur Muhammad itu di dalam kitab Durrun Nafis itu seperti pedang bermata dua. Apabilanya ke bawah kepada batang tubuh, muhadas. Kepada alam, muhadas. Tapi kalaunya ke atas, nah, kepada roh, kepada nur, ke atas lagi, kadim. Muhadas ini berubah-ubah dan hancur, kalau kadim kekal. Nah, jadi Nur Muhammad tuh letaknya, andakannya di atas daripada roh, di bawah daripada zat. Nah, jadi Nur Muhammad itu terbitnya daripada zat. Kada diulah, kada dicipta. Terbit. Jaka ibaratnya contoh itu, nang kaya raragi lawan lakatan. Raragi lawan lakatan itu mesra, lalu timbul terbit manis. Manis kada diulah, kada digulai urang maulah tapai. Urang maulah tapai nang bagula tu inya hasilnya masam banar, jadi digulai. Sebenarnya kalau asli tapai tu kada digulai, karena ada raragi dan ada lakatan, mesra inya. Lalu terbit manis, sedangkan raragi kada manis. Nah, makanya urang maulah tapai itu pian kada kawa bapandiran, kada mau jadi. Nyata amun bapandiran setengah harian kada tagawi lagi manggiling tapai. Ya. Nah, jadi itu Nur Muhammad. Jadi pemahaman Nur Muhammad itu apabilanya ke bawah muhadas kepada awak, batang tubuh, kepada jasmani. Kalau nya ke atas, nah, memang sambatannya, ini sambatannya Nur Muhammad dikadimkan, itu bujur dikadimkan supaya jangan sama lawan zat Allah. Kalau zat Allah ini kadim, mun Nur Muhammad kadim, tadua jagau. Nur Muhammad dikadimkan, tapi pulang kalau kita pikirakan secara halus, barang yang dikadimakan kadim kada? Nah, kaya itu memaham. Sama pian nah. Pian umpamanya disugihakan oleh Allah Ta'ala. Berarti sugih. Nah, memang Allah Ta'ala tu sugih, pian susah. Jadi pian ni disugihkan oleh Allah. Berarti bila disugihakan, sugih kada? Itu pemahaman kita, nya kan macam-macam pendapat. Kalau kita pendapat bilanya ke bawah muhadas kepada awak, batang tubuh, berubah-ubah bisa hancur. Tapi kalau nya ke atas, kepada roh. Nah, sambatannya dikadimakan dulu. Karena roh ini di bawah daripada nur, roh di atas nur. Nah, Di atas zat. Nah, jadi Nur Muhammad ini tadi daripada zat nang kadim. Bilanya batahan di Nur Muhammad aja, ya memang muhadis hukumnya. Tapi Nur Muhammad bulik ke atas kepada nang kadim. Kadim lah. Nah, jadi di situ pemahaman Nur Muhammad seperti pedang bermata dua. Jasmani ini nah. Jasmani ini hasil daripada apa? Hasil daripada tanah, air, angin, api. Ini hasilnya jasmani, awak manusia, batang tubuh. Jadi yang namanya manusia yang mana? Himpunan daripada ujung rambut sampai ke ujung batis. Mata, ini talinga, ini hidung, ini muntung, mana ngaran manusia? Ya gabungan. Nah, jadi gabungan manusia ini dari tanah, air, angin, api. Lalu jadi manusia. Tapi tanah dari mana, air dari mana, angin dari mana, api dari mana? Kalau kita berpedoman, berpendapat, bilanya tanah kembali kepada tanah, ujar, hancur. Bilanya air kembali kepada air, bangai. Bila angin kembali kepada angin, babau. Api kembali kepada api, api neraka. Kembaliakan secepatnya tanah daripada Nur Muhammad, air daripada Nur Muhammad, angin daripada Nur Muhammad, api daripada Nur Muhammad. Pana sudah sambatannya. Pana tu tenggelam. Tenggelam tanah tadi bulik kepada nur, tenggelam air tadi bulik kepada nur, tenggelam angin tadi bulik kepada nur, tenggelam api tadi bulik kepada nur. Nur sabigi ini barangnya. Ini Nur Muhammad. Tapi muhadas. Roh diluncurinya oleh Nur Muhammad. Pana roh, Nur Muhammadnya ada. Nah, di sini rahasia nang kadim karena daripada zat Allah. Nah, jadi pemahamannya Nur Muhammad itu pedang bermata dua, bilanya ke bawah kepada jasmani insan muhadas. Bila ke atas kadim. Nah, makanya di situ Allah ruhun Muhammadun jasadun. Allah itu ruhnya, Muhammad jasadnya. Muhammad jasadnya, Allah Ta'ala itu ruhnya. Ya, nah, dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Nah, itu kalau hakikat Allah ruhun Muhammadun jasadun. Jadi Allah ruhnya, Muhammad jasadnya. Nah, ada kita jasad dari Adam. Sedangkan roh kita dari Muhammad. Kan ana abul arwah wa Adamu abu basar. Aku bapanya roh, ujar Muhammad. Dan Adam bapanya batang tubuh. Tapi Adam daripada mana? Nah, kita bersumber tapi daripada Adam, Adam daripada tanah. Tapi bukan sembarang tanah. Turabun nur. Karena mun Adam ini daripada tanah, hancur. Tapi Adam daripada tanah, daripada nur. Air daripada nur, angin daripada nur, api daripada nur. Jadi jasmani Adam itu daripada turabun nur, tanah nur. Nah, berarti bila kita ambilan ibaratnya jasmani kita kepada Adam, cukup di Adam, berarti hancur. Tapi jasmani kita daripada Adam, tapi Adam buliknya kepada nur. Nah, roh pang, roh daripada nur. Nah, jadi sama sabarataan. Kan di situ apa saja yang ada di dunia ini ya Nur Muhammad ngarannya. Cuma bangaran buku, kitab, cangkir, banyu. Nah, di situ. Karena nur dengan zat itu satu rasa, satu rahasia. Ya. Karena zat ini saking melimpah ruahnya terbit Nur Muhammad. Nah, Nur Muhammad saking melimpah ruahnya terbit roh. Kada langkap kalo mun roh haja mun kada jasmani. Nah, lalu dijadikan, dibentuk lembaga Adam. Lalu wa nafakhtu fihi min ruhi Adam. Allah tiupkan roh padanya Adam. Nah, cagat Adam. Asalnya Adam baisi mata kada kawa malihat, baisi talinga kada kawa mandangar, baisi muntung kada kawa bapandir, baisi hidung kadada angin keluar masuk, baisi batis kada kawa bajalan, karena belum terbit, belum meluncur roh, belum meluncur Nur Muhammad. Nah, makanya fatanaqala hadzan nur min sulbi Adam wa Nuhi wa Ibrahim. Hatta wasalat wa hiya bil ilmil qadim ila man khassa bi takrim abihil karim Abdillah ibni Abdil Muttalib dzil qadir azim wa ummihi allati hiya fil makhawifi Aminah as-sayyidatul karimatu Aminah. Tatkala Allah Ta'ala telah jadikan Nur Muhammad 2000 tahun, Nah, ya Nur Muhammad nah dijadikan pada terbit. Adam belum ada lagi. Nah, yang dijadikan Adam, diciptakan Adam, kun jadi seperti huruf alif, hidupnya mematung. Hidup Adam mematung. Nah, lalu kan malaikat wahin hancur. Kun jadi jar. Kan kisahnya ditampa-tampa jar. Kalau tuh daripada kata pinjam ditampa. Mun artinya kada kaya itu, kaya apa mengisahkan. Pada kun jadi. Nah, lalu kemudian ujar Allah Ta'ala, wahai Nur Muhammad, nah, amun nang kaya ini haja tetap hancur. Wahin malaikat disaksi oleh para malaikat, wahin hancur. Makanya di situ kalau ditiupkan roh. Nah, wa nafakhtu fihi min ruhi Adam, Allah tiupkan roh padanya Adam. Allah nyatakan Nur Muhammad kepada Adam. Itu kan roh, nur, jat, jat, nur, roh. Sebigi aja lagi nah. Ambil nur aja lagi. Nah, makanya fatanakal haja nur min sulbi Adam. Tatkala Allah Ta'ala luncurkan Nur Muhammad di sulbi Adam, hiduplah Adam. Nah, lalu Adam hidup karena mengandung Nur Muhammad di situ. Lalu Adam babini, baanak. Wafat Adam. Nur Muhammadnya ni nah. Nah, nang kidam sedia, nang kadim ni tadi nah. Masuk pulang kepada Nabi Nuh. Nabi Nuh hidup karena mengandung Nur Muhammad. Hiduplah Nabi Nuh. Nabi Nuh bebini baanak, lalu wafat Nabi Nuh. Nur Muhammadnya tadi kembali lagi kepada yang akhir-akhirnya kepada Ibrahim. Nah, berarti hidup pula. Nah, ini nang ngarannya barang nang kadim. Karena kembali kepada zat Allah, gabungan antara zat, antara nur, antara roh, gabungan. Nah, memang sambatannya kalau ke bawah dikadimakan, dikadimakan. Tapi barang yang dikadimakan, pikirakan nang kadim kada? Kaitu memaham. Tapi kalau meluncur kepada jasad, jelas muhadas lah. Nah, jadi memang hukumnya kan Nur Muhammad itu kan lawan zat Allah, zat Allah di atas, Nur Muhammad di bawah. Bisa dipadahkan kadim, tapi kadim jamani, kadim, tapi kadim nang hanyar. Sedangkan zat Allah kadim hakiki, nang sudah ada kadimnya, kada kawa dirubah-rubah. Coba contoh. Nah, kaya jasad baginda Rasul tu kan kada hancur lah. Nah, tapi kalau kita pikirakan, kadim lah. Nah, kada hancur. Tapi kada kadim hakiki, kadim nang hanyar, maksudnya kadim jamani. Nah, itu. Nah, jadi kita yakin dan nyata bilanya Nur Muhammad meluncur ke sini, muhadas. Tapi pulang kalau kita pikirakan, kan muhadas. Daripada mana ya? Daripada yang kadim. Bulik kadinya. Nah, iya, nang artinya orang nang makrifat tu sesuai dengan ilmu pemahamannya, sesuai dengan tingkatannya, hilang tiada rupa, lenyap tiada bangkai. Inilah perjalanan orang yang menuntut ilmu makrifat. Jadi ulun kada menyalahkan ujar saikung muhadas, ujar saikung kadim. Nah, jadi muhadas tu bujur haja apabilanya keluar kepada jasad. Kadim tu bilanya ke atas. Nah, Nur Muhammad daripada nang kadim. Itu maksudnya. Jadi, bujur haja di dalam kitab Durrun Nafis itu pedang bermata dua. Bilanya ke bawah muhadas, bila ke atas kadim, tergantung pemahaman masing-masing. Jadi jakanya ibarat itu kada perlu kan bakalahi, kada perlu bertengkar. Karena keyakinan masing-masing ini berbeda. Jakanya ibaratnya kita ke Pasar Hanyar itu silahkan aja jalan mana. Jalan Jati, Jalan Gatut, Jalan Kuripan, Jalan Sungai Tabuk, Jalan Marta, kumpulnya kan di Pasar Hanyar. Nah, jadi di situ kan artinya contoh si A lawan si B. Ujar si A, aku kawa lari sekitar 1 kilometer kawa 5 menit. Nah, ada nang seekong, aku jadinya kada kawa, aku 10 menit. Nah, jadi sama-sama bujur kalo. Nah, sama pemahaman orang menyatakan Nur Muhammad itu muhadas, bujur haja jua di mana andaknya. Nur Muhammad itu hakikatnya kadim, di mana andakannya. Nah, jadi di situ, jadi kita harus memahami kan, kalaunya kita ini kan sebenarnya orang muslim itu innamal mu'minuna ikhwatun. Orang muslim, orang mukmin itu bersaudara, bukan bikut membikut. Di situ. Nah, karena orang Islam, sedangkan Rasulullah aja orang yang kada Islam meninggal. Berdiri sidin. Ujar para sahabat, "Ya Rasulullah, itu urang kada Islam." Nah, tapi apa jawaban Rasulullah? Bujur haja inya kada Islam, tapi hamba Allah jua. Jaka kita pandang itu rahasia siapa di situ. Nah, bagus kalo Rasul malajarakan. Apalagi kita orang Islam. Bersaudara, innamal mu'minuna ikhwatun. Sesungguhnya orang mukmin, orang muslim itu bersaudara. Nah, sama seperti pemahaman Muhammadiyah dan NU kaum tuha, sama-sama mempunyai dasar. Muhammadiyah mempunyai dasar, kaum NU mempunyai dasar. Nang abut itu nang kada memiliki apa-apa, kada memiliki ilmu. Nah, di situ. Jadi kalau nya urang artinya tahu, mungkin inya beisi ilmu kaya itu, aku kadada, kada boleh kita menyalahkan. Nah, makanya artinya apabilanya kita handak menyalahkan, lihati dahulu. Lain kayanya umpamanya urang tu maulah kaliangan patiknya kayu galam. Nah, itu bisa sasat kada kawa naik. Nah, jadi di sinilah artinya pemahaman daripada ini pendapat ulun lah. Jadi masing-masing kan pemahaman lain, karenanya keyakinan Allah Ta'ala. Pian beisi Tuhan Allah Ta'ala, ulun Allah Ta'ala jua sama. Tergantung kita, jaka ibaratnya itu memandiri lawan Tuhan, tergantung kita maakrabi lawan Tuhan. Nah, makanya orang yang belajar ilmu marifat ini pandai-pandai maakrabi lawan Tuhan. Nah, itu orang marifat. Kan pak syariat kaya ini. Nah, ujar orang syariat, nang sembahyang aku bujur maandalakan jasmani. Tapi pulang mun maandalakan jasmani, cabut ruhnya, kawalah salat lah jasad. Nah, ujar orang tauhid, aku sambahyang dikawakan Allah. Bujur jua, kalau kada salah kada mangawakan. Nah, itu orang tauhid. Kalau orang tasawuf, nah, nang salat itu hakikatnya Allahu Akbar. Aqimis salata li zikri. Dirikan, dirikan. Bukan mendirikan. Dirikan, kan tu mamadahakan. Nah, ini diri. Diri yang mana? Diri yang batin. Mana yang batin? Rohani. Jadi, kenapa kepada yang jahir? Ini diri yang jahir. Nah, diri yang jahir dan diri yang batin. Tidak akan mungkin bisa salat diri yang jahir tanpa diri yang batin. Dan tidak akan nyata diri yang batin salat tanpa diri jasmani jahir. Nah, jadi keduanya nyaman kita memaham. Dipadahakan awak nang salat, cabut ruhnya kawa lah? Kada kawa. Dipadahakan roh diri nang salat, mun kadada awak kawa lah salat? Nah, jadi perpaduan antara diri yang batin, ruhani, dengan jasmani, lalu timbul af'al, fi'il, kelakuan. Allahu Akbar. Bersatu padunya. Nah, di situ sama nah jakanya ibaratnya itu, nah, sama nah. Ini nah maangkat kitab nih tangan. Bujur ujar urang jahir. Mun kadada roh kawa lah maangkat? Mun dipadahakan pulang roh maangkat, mun kadada tangan kawa lah? Nah, jadi itu jawabannya yang maangkat kitab ini perpaduan antara rohani dengan tangan, lalu timbul fi'il, af'al, kelakuan. Jakanya kada bersatu padu, urang mati kawa lah maangkat? Nah, di situ memahami. Jadi kan ujar urang fikih, tangan maangkat, betul. Inya paknya di situ. Ujar urang hakikat, nang maangkatnya Allah Ta'ala, dasar pun kada Allah Ta'ala, kawa lah pian maangkat? Nah, bujur kalo. Tapi urang nang kada sampai ilmunya, lalu menyalahkan. Padahal sama-sama bujur. Nah, di situ lalu inya memaham, lalu inya bersatu. Nah, jadi pemahaman tentang Nur Muhammad tadi, pedang bermata dua, bilanya ke bawah muhadas, bilanya ke atas kadim. Nah, jadi kan itu Durun Nafis, kitab Durun Nafis itu kan memang kitab Malayu di situ kuning, cuma dilatinakan oleh Kiai Haji Adrani, nah orang Kalteng. Kenapa aja dilatinakan? Supaya untuk mempermudah memahami, lalu dilatinakan, padahal sama isinya. Yang artinya nang Arab kada bebaris lawan Latin sama isinya, kada beda. Nah, jadi di situ makanya kan pada hakikatnya kala di situ ada dua rupa Muhammad. Ada rupa nang artinya mengalami mati, ada yang tidak mengalami mati. Yang mengalami mati itu kan Muhammad bin Abdullah. Kan wafat sidin kala, meninggal. Tapi kalau yang tidak mengalami mati, roh beliau. Karena roh beliau itu pada hakikatnya yang bernama Muhammad. Nah, di situ. Makanya Nabi kita itu basyaran la kal basyar. Manusia biasa, tapi bukan manusia. Manusia biasa itu awak sidin. Bisa makan, bisa minum, bisi abah, bisi mama. Bukan manusia, roh sidin daripada nur. Nah, di sinilah rahasia Allah. Jadi roh sidin tu latifatur rabbaniyah. Roh Allah Ta'ala tu kalau kita jauh di bawah. Nah, kalau kita ini kan lampu di rumah. Kalau baginda Rasul lampu di PLN. Sedangkan Allah Ta'ala tu lampu di riung kanan. Apa persamaan dan perbedaan lampu nang di PLN lawan lampu di rumah? Apa perbedaannya? Perbedaannya nang di PLN umpamanya semiliar watt. Sedangkan nang di rumah palingan 1200 watt. Nah, kada kawa membaginya, membagi cuma ke rumah. Nah, kalaunya di PLN kawa membagi sehalaman, sakampungan, sakali, sakalsel. Cuma persamaannya apa? Sama-sama cahaya. Nah, di situ sama roh kita. Roh kita ini roh siapa? Roh daripada Roh Muhammad. Cuma ada bedanya. Nah, kalau Roh Muhammad kan membagi kepada seluruh alam dan isinya roh beliau. Ya hidup tuh. Nah, kalau kita, roh kita cuma sebatas ujung rambut sampai ke ujung batis. Makanya ada perbedaan, ada persamaan. Sama aja kali ibarat ijazah. Kalau kita memfotokopi ijazah, keluar ijazah kalo. Apa persamaannya, apa perbedaannya? Persamaannya sama-sama ijazah. Mau lah nang difotokopi ijazah, keluar sertifikat tanah, ada mau lah. Nah, ada yang mau rugi bener. Tapi kalaunya perbedaannya, oh, itu nang asli, ini nang hanyar. Nah, itu. Jadi nang hanyar daripada nang lawas, kaya itu memaham tentang Nur Muhammad. Jadi pada hakikatnya yang terakhir, Nur Muhammad ini seperti pedang bermata dua, bilanya ke bawah muhadas, bilanya ke atas kadim. Cuma awak ini nah tairingi nang kadim, tairingi. Nah, di situ cacing pang dari Nur jua, Ijrail pang daripada Nur Muhammad jua, Mungkar Nangkir daripada Nur Muhammad jua. Nah, jadi kalaunya kita pikirakan, itulah yang artinya ujar baginda Rasul tadi, "Ana min nurillah wal mu'minu minni," aku daripadanya nur Allah, urang mukmin, seluruh alam dan isinya daripada nurku. Termasuk apa barang-barang yang ada pada diri kita, barang-barang di luar pada diri kita, itu Nur Muhammad jua. Tapi andakannya Nur Muhammad nang muhadas, termasuk batang tubuh kita. Kalau Nur Muhammad nang kadim ke atas lagi, Nur Muhammad ke atas lagi, Nur Zat Allah Ta'ala. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.